tabi'ut tabi'in, ulama nyang mutaqaddimin, dan ulama-ulama nyang mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang udeb seumasa deungon udeb geutanyoe uroe nyoe. Mak meutuwah ayah berbahagia, ulama laksana payong, teumpat meulindong ujeuen teuka. Ulama laksana lampu, ngon peuhu seupôt kutika. Ulama laksana jambo rangkang bak teungoh blang, teumpat beunaung watée uroe ha. Nyoe kheueh para alim ulama, mak meutuwah ayah berbahagia. Cukôp that rayeuk jasa para alim ulama. Dubna rayeuk jasa ulama, sehingga Nabi geupeugah lam saboh hadis, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Andai kata hana para alim ulama di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, ureuëng syiek lôn banmandum sunggoh geumè umat manusia nyoe udeb laksana binatang. Maka meunyoe meunan mak meutuwah ayah berbahagia, rayeuk that-that jasa alim ulama. Beureukat ulama geutanyoe taturi Allah, beureukat ulama geutanyoe taturi Nabi, beureukat ulama geutanyoe taturi gurée teuh nyang bri iéleumé agama keupada geutanyoe. Beureukat ulama geutanyoe taturi keudua ureuëng syiek teuh, mak nyang peulahé geutanyoe, ayah nyang bri nafakah keu geutanyoe. Nyoe banmandum beureukat peujuangan para alim ulama. Maka meunyoe meunan mak meutuwah nyang berbahagia, dubnan rayeuk jasa ulama, harapan lôn malam nyoe, baik keupada geutanyoe bandum nyang na di sekitar arena dakwah nyoe, maupun nyang kadang nyang hana hadir malam nyoe. Adak jeuet keuh dan wajéb jeuet bék na di antara geutanyoe nyang memang hana seunang até keu ulama. Bék na di antara geutanyoe nyang membenci, memfitnah para alim ulama, nyoe bék. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Na teuingat-teuingat lôn tuan jameun-jameun nyang benci keu ulama mak meutuwah kafé Yahudi. Jameun nyang benci keu ulama kafé Nasrani, kafé Majusi. Teutapi uroe nyoe mak meutuwah lôn tuan meurasa seudeh. Pakon? Kareuna na ureuëng Aceh uroe nyoe, na bansa Aceh uroe nyoe nyang memang até ureuëng nyang hana seunang keu ulama, bahkan mencaci, memfitnah, menghina para alim ulama. Nyoe ka trok bak geutanyoe uroe nyoe. Tapi ata nyan bandum hana mutakhir. Ngon tuan teuingat mak meutuwah. Peusan Abu Tu, Allahummaghfir lahu, di Blang Tahlil. Peue neupeugah lé Abu Tu? Hai teungku-teungku banmandum, lôn bri thée bak gata-gata banmandum, nyang bahwasanya apabila masyarakat nyoe ka dipeujiôh droe ngon ulama, hai tem lé jak beuet iéleumé agama, hana fanatik lé, hana sayang lé keu ulama. Masyarakat ka jipeujiôh droe ngon ulama, alasan berbagai macam alasan. Yakinkanlah pada saboh saat nyang poh ulama nyoe keuh ureuëng Aceh itu sendiri. Mandum nyoe geureumpok tingkatan dipoh, geureumpok tingkatan dicaci, difitnah, dihina. Tapi keunan bak saboh nyan na teuingat na mak, na teuingat na. Ha? Ka meuninggai na? Kareuna bak saboh masa watée nyan, nyang ipoh-poh ulama na teuingat na. Nyang ureuëng ipoh pungo-pungo droe man, hayu that ureuëng pungo nyan, nyang pakai HP, inoe hayu bukée droe. Na goe ureuëng nyan, ureuëng itôb teungku pendakwah dari di kota Cane, na teuingat na? Hana teuingat inoe. Di kota Cane, teungku pendakwah mak, watée duo itôb di kota Cane. Alèh nyan kana lom, walaupun kon di Aceh, kana nyang paléng peugah, ipoh ulama pasti saboh rhueng katanya. Syekh Ali Jabir ka inoe cit. Itôb, geulak, target jantung, memang target mati mak. Alèh nyan na lom keujadian mak. Padub-padub boh keujadian watée nyan na ureuëng mak, peupungo-pungo droe, ijak bak dayah-dayah jak mita pimpinan dayah. Nyan, jak mita pimpinan dayah. Bahkan teumasok bak Abu Haswanullah Keutapang Nisab, itamong sidroe ureuëng nyang hayang Abu, i-eu lipet nyan, itiep, iplueng, na ngon i luwa. Na ureuëng pungo na tom bangon, na tom eu mah. Lepas dipantan labu ureuëng pungo-pungo droe lam ija krông, lam ija krông, dilôb ija krông, na dilôb droe ija krông, na HP. Na tom eu ureuëng pungo pakai HP. Padub nomor HP ureuëng pungo daerah nyoe. Nyoe keuh nyoe hai mak meutuwah hai beureubahagia. Keuneuk peugah putra, nyoe keuh para antek-antek PKI dalam menghancurkan Islam. Nyoe tajak. Nyang hireuen lôn hireuen watèe nyan teukeurot, maka nyoe hana that lôn peugah lé, di masa nyan teuga lôn peugah lôn. Nyang hireuen watèe nyan pakon ulama di nyan keunan hireuen lôn. Dan dek top keupada kuda teukeurot. Ijak lam gampông top bak geuchik keu padum pun mita. Nyoe keunoe hireuen lôn hai pike keu nyoe watèe nyan. Pakon ulama saja ijak. Abdeh ijak babah kantô Danramil, top bak Danramil tiga, bak Kapolsek tiga. Tapi hana bandum ulama, pimpinan dayah ijak. Teungku-teungku. Nyoe keuh nyoe tuan sabe tuan peugah. Kafé PKI, uroe nyoe mak meutuah, beda ngon PKI jameun. PKI jameun peureulèe keu jenderal-jenderal sagai. Tapi PKI uroe nyoe hana lé peureulèe keu jenderal. PKI hai mak hai, peureulèe tak lé nyang peuhôi ba. PKI target keu macam PKI uroe nyoe. Yang pertama para alim ulama, kedua teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah abu-abu, yang kedua teungku-teungku lam kampung dan aneuk-aneuk pesantren. Nyoe keuh nyoe program PKI. Nampak mak? Bèk that panyang inan nampak. Bak nanggroe tanyoe nyoe na doa lé mak, nanggroe tanyoe na doa peugah lé. Dak peugah bang meureumoh keu. Dak mak. Nyang keuneuk peugah peue bèk na di antara geutanyoe nyang memang benci, hana seunang keu ulama. Tapi keudi na, berarti ulèe ureueng tanyoe Aceh. Kamoe ulèe, ulèe PKI. Na glah dulu malam nyoe mak. Kadang kureueng glah. Sebab nyoe gata nyan bah dipeutrang beutôi. Barata gampông gata ka peutreun Teungku Imum. Ka lheueh pimpinan dayah, alasan makai macam alasan lah. Man daerah nyoe lé na ho, nyoe daerah-daerah lôn. Na bakat mantong nyoe. Bab jibuet nyang ka putôh-putôh sikahé, hana sambông lé. Na bakat mantong? Beutôi. Bakat, nah. Cuba. Mak meutuwah ayah berbahagia. Maka harapan lôn malam nyoe mak bèk na di antara geutanyoe nyang memang hati geutanyoe hana seunang keu ulama, bahkan mencaci, menghina, memfitnah para alim ulama nyoe pih. Pakon lôn peugah lagèe nyan mak, karena uroe nyoe ureueng hana seunang keu ulama macam-macam uroe nyoe mak. Nyoe tapeugah nyoe bacut, mudah-mudahan di gampông nyoe bèk na. Pakon lôn peugah tanyoe mangat bèk na, kon keu na, supaya bèk na. Ladôm ureueng mak hana seunang keu ulama alasan. Pane na ulama lé nyoe kamoe donya hana di akhirat. Beda ngon ulama jameun. Di gampông nyoe na lagèe. Alasan meunoe ulama-ulama lé nyoe pane na ka geuék moto-moto mewah. Sebab geutanyoe uroe nyoe meunoe mak, barô beutôi teungku lam gampông pimpinan dayah, ulama uroe nyoe beugeuék itangen. Nyan meunyoe geuék itangen bajèe meubismillah, meuék mata bacut nyan. Ija krueng jukuk bak iték. Nyan watèe geujak teukuyuek sabe nyan, nyan ulama geuh. Tapi meunyoe ka geuék moto mewah, bahkan ka keunong moto Alphard, Pajero, Fortuner, nyan hana beutôi lé. Soe that mak ulama ék moto mewah? Seolah-olah watèe geutanyoe hana fanatik keu ulama lé, gara-gara ulama ka mewah peumakaian, sang-sang na geukham lam agama. Ulama han geuék moto mewah hana. Bahkan meunyoe takalon saboh hadis, kriteria bahagia, rumoh luwah, kendaraan mewah, istri salehah, rezeki mudah. Peuet boh konsep bahagia. Bahkan nyang meunurot lôn uroe nyoe mak, abu-abu di Aceh uroe nyoe adak jeuet moto beu Alphard lôn geuék. Nan teuoh moto Alphard mak. Keuneuk na geureubak likot nyan Chevrolet hai. Keu Alphard na geureubak likot keu. Pakon bah kadang abu-abu uroe nyoe ka tuha. Na umu abu-abu kadang 95, 85. Meunyoe geuék moto Chevrolet thon 76. Kan teuoh keudroe thon 76. Nyan panteue nyan teumpat duek nyan lagèe panteue trieng nyoe. Mam nyan gak tumbek keudeh Naga Raya, padub bak gunong ka meuninggai, kira-kira Gunong Seulawah. Alèh nyan Gunong Paro, Gunong Buntèe, Gunong Bulu, Gunong Tran di Naga Raya. Nyan Gunong Tran habéh-habéh dah Tran trok meunan. Meubayangkan keulok, peuet boh gunong, limong boh gunong meuninggai. Simalam gak seumeubeuet abu. Abu cit ka kureueng sehat. Payah nama teuganggu. Nah, nyoe keuh jeuet mak meutuwah nyang berbahagia, Adak jih nyang meunurot lôn, ulama-ulama nyoe peumakaian bah mewah-mewah. Bék sampai dia gara-gara lam gampông kadang taeu pimpinan dayah, geuék moto mewah, ka lheueh ka pake ulée. Nyoe bék mak. Ka saboh ureuëng meusinan keu ulama. Sabab meunoe kadang ureuëng geupike meunoe, meunyoe teungku geuék akhirat, geuék tangieng, nyan teungku nyan ma akhirat. Sabab tangieng nyan, na geutuju tangieng lam kubu. Nyan kon nyan. Padahai peureulée peugah beutôi. Sabab na rata gampông kadang ureuëng hamé kalon teungku, ilét pimpinan dayah, gara-gara ka mewah peumakaian. Ha, kiban cit lagée pimpinan dayah, ha, beugeuék tangieng cit, ingat gerak-gerak, ingat gerak-gerak, ingat. Nah, kurai tangieng ka trok geude geumpang ni, ranté tinggai inoe blang teunong, nyan baru beutôi ulama. Ka saboh. Nyang keudua, sering teujadi lam gampông nyoe. Ureuëng hana seunang keu ulama lé. Ureuëng hana fanatik keu ulama lé. Gara-gara ulama, pimpinan dayah, teungku lam gampông, ka geucok péng pemerintah. Nyan na ureuëng keu dua belas hana beutôi lé teungku nyan. Ka deuh geucok péng pemerintah. Di gampông nyoe na lagée nyan mah. Hah? Nah. Hana. That-that ulama jicok pemerintah, hana that. Bahkan nyang takalon lam kitab Bughyatul Murtasyidin, jeuet tacok bantuan pemerintah selama nyang dibi keu geutanyoe nyan hana pasti atau hareuem. Beulôn tanyong bak droeneuh mak. Péng pemerintah nyang ibi keu masyarakat, peugöt jalan, peugöt utoe, peugöt rumoh sikula, pane? Peue péng peubloe blang mak? Peue péng peubloe blang yah? Kon, péng tanyoe rakyat, pemerintah pengelola sagai. Nyan peuturi péng nyan, beutôi peugah huköm. Teuma nyang keu tutoe, keu jalan, keu rumoh sikula na hak, na teupeue tanyoe keu dayah, pesantren, balai pengajian, meunasah, masjid, hana hak. Hai teungku, péng pemerintah ka meulawok-lawok, teungku sinan na péng pajak lonte lom. Na péng pajak minuman keras. Di meunyoe teungku ka geucok péng nyan, teungku nyan hana beutôi lé. Ho peugah. Nyang na geupeugah lam kitab Bughyatul Murtasyidin, jeuet tacok péng pemerintah selama péng nyan hana pasti atau hareuem. Walau péng nyan meulawok-lawok, bantuan pemerintah na haleue na hareuem nyan. Tapi nyang dijok keu geutanyoe hana pasti atau hareuem. Maka boleh ambil. Keucuali barô hareuem meunoe mak, icok péng pajak lonte 20 juta. Ijok keu Pak Geuchik gampông nyoe. Nampak Pak Geuchik, 20 juta péng awak nyoe, tangieng di Medan. Hai, tangieng masuk lôn. Nyan keu tangieng cit beda tarawih, guys. 20 juta, neupeugét peue nyang na mudah. Jeulaih péng nyan péng pajak lonte. Nyoe barô geupeugah lam kitab Bughyatul Murtasyidin, hareuem huköm tacok. Teuma ata meulawok-lawok meunoe jeuet tacok, tapi makruh, bukan hareuem. Nyoe bék salah-salah. Bék geutanyoe meunoe mak. Ata geutanyoe hana tabantu, kadang na dayah lam gampông, na balai lam gampông hana tabantu, geucok pemerintah bibek. Bahkan meunurot lôn uroe nyoe abu-abu ureuëng syiek lôn mandum, nyoe masa taudeb mak, nanggroe keuneuk-keuneuk kiamat, ureuëng keu agama hana lé fanatik beda ngon jameun, ka wajar tacok bantuan pemerintah. Bék taboh jiôh uroe nyoe. 5.000 mantong geulakée péng buleuen kadang péng lampu, na wali murit nyang hana jak, nyang hana jok, na gampông nyoe na. Nampak na Abi Fauzi lunggut Abi. Na péng buleuen nyoe, Abi? Ka na peugah nyoe bacut na? Na péng buleuen? Hana. Kok berani lah? Ladôm 5.000 péng buleuen, mak 5.000 na wali murit nyang kheun. Itu punya jaat péng lampu, jaat péng lampu. Lampa dah cok lampu, celok lah abah ibu. Nyoe payah tapeugah hati nyang beutôi. Mak, teungku geulakée péng lampu 5.000 sibuleuen kon keudroe bu. Lampu bak PLN hana pré, bak nyoe hana. Ai maté dah lok hana bagi lampu dah lampu nyoe. Hana pré. Andai kata lam kubu wajéb pakai lampu mangat teungoh. Mak PLN mantong meuninggai, nyan hana geubayeue péng lampu hai maté. Geujok, geujok, geubayeue lampu 5.000 nyan. Kon keudroe lampu, leubeh kadang geujok keu teungku-teungku bantu. Na wali murit nyang hana jok, nyoe hana oke mak. Nyoe na. Padahai 5.000 mak siuroe nyan takadi, 5.000 sibuleuen siuroe padub? Padub siuroe? 75 saja. Oh, 75. Nyang wajéb peugah ilmu agama, droeneuh mak, droeneuh ayah. Ka mandum le that. Mak, mak Atong. Na mak Atong inoe. Ayah plastik. Hana jeuet ilèe agama neucok aneuk neujak jok bak dayah, bak abi, ataupun bak dayah laén. Geupeubeuet aneuk droeneuh glah fardhu ain, glah tanggong jaweueb droe ngon Allah Taala. 5000 geulakèe péng lam puna wali murit aneuk jok, jak aneuk jok, aneuk peuke kèe. Na dong nyan. Tapi nyoe bak sikula 60000 sibuleuen hana pernah ureueng deungoe hana ijok. Bahkan hana pernah keu lagu teh. Gelang sepatu gelang, mari pulang, marilah pulang. Sayang ke kiri, sayang ke kanan, sayang ke kiri. 60000 sibuleuen hantom dak ureueng-ureueng syiek hana geujok hana teuka mandum na. Adak peurunoe potong bebek angsa masak kuali. Nyoe tok bebek angsa mak peurunoe 60000 nama habéh-habéh nyoe bak beuet. Saboh kitab meunan sakét hana péng. Hana peue nak jok deh. Nyoe peurunoe keudroe di rumoh beutôi. Hana iték angsa, iték belati hana di rumoh. Hana iték belati, iték ié hana. Nyoe keuneuk peugah putra. Bèk sampai geutanyoe gara-gara teungku lam gampông pimpinan dayah geulakèe kadang deurma bacut, jeuet keu masalah lam gampông. Leubeh-leubeh daerah nyoe Pidie mah, lôn Pidie jameun 26 thon. Cukup le masalah dayah-dayah dum. Mudah-mudahan di gampông dayah hana mah kan? Mandum galak keu teungku nyan. Péng buleuen geulakèe 5 buleuen, sibuleuen 5000, mandum na neujok. Hana meunonggak. Nanti thon 12 buleuen, bak buleuen Desember akan neujok mandum. Hana meunonggak, mandum buleuen Desember neujok sagai. 11 buleuen hom, kira keunoe. Mak meutuwah nyang berbahagia. Mudah-mudahan nyang keuneuk peugah malam nyoe mak, ureueng mandum fanatik keu ulama, hana benci keu ulama, hana fanatik keu ulama ngon gara-gara ulama geucok bantuan pemerintah. Yang mulia, terhormat, penghormatan, terutama kepada gurèe-gurèe ureueng tuha, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang hadir pada malam berbahagia hari ini maupun yang ada di sekitar nyoe. Yang mulia, terhormat Abu Imam Syik Masjid, Teungku Khatib Masjid, Bapak Mukim, Teungku Geuchik, Teungku Imam Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, Nahdlatul Syik yang terhormat, Ketua Pemuda beserta anggotanya, yang mana pada malam berbahagia raya nyoe, lé ureueng nyan ka geunampakkan bak geutanyoe sampai di mana persatuan dan kesatuan ureueng nyan. Sehingga mimbar begitu indah, keadaan begitu aman, suasana begitu menyenangkan, lah terasa terlihat bak geutanyoe bandum malam nyoe mak, nyoe berkat persatuan dan kesatuan aneuk muda di Gampông Blang Tunong malam nyoe. Mungkin andai kata aneuk muda di gampông nyoe malam nyoe mak hana kompak, sungguh acara lagèe nyoe rupa hana akan terwujud malam nyoe. Maka rayeuk that penghormatan tuan kepada ketua pemuda beserta anggotanya malam. Maka harapan lôn malam nyoe, aneuk muda nyang na di Blang Tunong malam nyoe mak, beu lagèe bu muda nyoe. Ho ka aneuk muda di Blang Tunong malam nyoe, beu lagèe bu muda nyoe. Tapi hana deuh aneuk muda nyoe, peue aneuk tuha meudeh nyoe bu. Biasa aneuk muda neupeugah haba cit tumpôk saboh tumpôk. Tapi peue ka jeuet keu aneuk tuha meudeh? Hana deuh. Peue na nyang mai ileumèe peurabot? Oh, na ileumèe. Aneuk muda di gampông nyoe harapan lôn beu lagèe u muda. Kiban u muda, ie mamèh atho meurasa. Nyang bèk aneuk muda di Blang Tunong malam nyoe lagèe u groe, ie bèk jum atho bèk ho. Soe lé gampông nyoe, Pak? Soe lé ayah gampông nyoe? Hana jijaweueb, ya? Ah! Sebab meunoe, mak. Makna aneuk muda lagèe u muda, ie mamèh atho meurasa, até nama bidang agama, geukompak mandum, mak. Bèk tanyoe meunoe. Até peugah dakwah lagèe kompak. Nyan teungoh-teungoh peugah-peugah panggong ka azan di meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumayang lé, ya. Ajak kah, ajak kah, ajak kah, ajak kah, ajak kah. Nyan meunyo na aneuk muda lagèe nyan, nyan kon aneuk muda, ie muda. Tapi aneuk muda u groe, ie bèk jum atho meurasa. Teungab that lagoe ulèe inoe nunggu. Até nama bidang agama beukompak mandum jih. Majlis taklim juga beukompak. Bèk majlis taklim tok ureueng tuha sagai. Peugah pengumuman majlis taklim nyang na tok ureueng tuha sagai. Nyang ureueng tuha pih kon nyang ka jih that. Ureueng tuha ka laén jak ni. Ka lhèe blaih bak dah jak. Nyak ya babah tujoh keudroe, kalau geupanggok, geupanggok keudroe ka. Hai peue ka hana neupu'oh lom. Beuna beuet lam gampông nyan teuk tapeugah. Nyan mudah-mudahan mudah inoe na beuet. Nyang keuneuk peugah meunoe mak. Aneuk muda harapan bangsa, aneuk muda harapan agama, beu aneuk muda nyang kompak seluruhnya di bidang ilmu agama. Mudah-mudahan di gampông nyoe aneuk muda, aneuk muda harapan bangsa dan harapan agama. Kehormatan tuan, na droe cit kepada umi-umi, ayah-ayah, pengunjung dakwah yang tuan muliakan mandum. Mak meutuah yang berbahagia, sigohlom tuan tamong dakwah, droe informasi bacut. Nyang pertama, droeneuh nyang na neuba aneuk miet. Man malam nyoe nongkrong di that aneuk miet, di that aneuk miet cukup le. Nyoe na aneuk miet limong boh, tapi limong boh sabe mandum boh. Nyan peue saboh mak lé ayah peue? Harapan lôn mak, nyang ka neuba aneuk keunoe bak dakwah adak jeuet bèk neupuwoe. Nan beutôi, apabila aneuk geuneubak bak dakwah hana meuganggu, hana diklik, hana dimo, harapan lôn bèk neupuwoe. Pakon geupeugah? Karena efek keu tabiat hana göt. Aneuk taba aneuk bak dakwah hana imo, hana iklik. Tacok aneuk tapuwoe, latô takheun bak aneuk, aneuk meutuwah. Acara-acara lagèe nyoe rupa aneuk bèk rôh gata ukeue-ukeue nyan. Nyoe keuh jeuet teuingat laju lôn tuan. Aneuk miet, aneuk miet lôn nyoe teuyak beuet keunan. Watèe kheun teungku hai nyan ka beuet. Watèe peugah haba po ngon, "Tuh, teumbok lé!" Geujak teungku geuwéng punyueng tiga. Lakèe teungku teumbok lom. Nyoe keuh jeuet aneuk miet, aneuk miet geupuwoe bak dakwah lé mak ngon ayah jameun. Teuh jak sikula ilôn lampôh, teuh jak beuet lakèe poh teungku. Di gampông nyoe na mak aneuk miet nyoe. Nyoe keuh jeuet harapan lôn malam nyoe, ka neuba aneuk bak dakwah hana iklik, hana demo, hana meuganggu bèk neupuwoe. Ai teungku neupeugah nyang hana iklik, hana imo, hana meuganggu bèk neupuwoe. Mak meunyoe ka taba teungku, ka demo, ka diklik, ka meuganggu kiban cara, nyoe tugaih mak maséng-maséng malam nyoe, neucok aneuk miet bèk neupoh-poh, karena aneuk miet makin tapoh makin batat. Kiban cit meunyoe ka imut, ka ada konsentrasi ureueng peugah haba, kacau suasana, neuhôi laju. Neuk keunoe. Neugiduek nyoe mantong. Bèk brat-brat that neugiduek teungku meuninggai. Ha. Saboh cit informasi nyan langsung lam dakwah. Nyang keudua, mak, huköm deungoe dakwah keu ureueng inong ilèe phon. So. Tapeugah saboh. Sunat, huköm taát keu lakoe pane wahé, ingat keu wahé. Wajéb. Deungon duek mak neudeungoe dakwah keu pakat oi lakoe nyoe neubeudôh neuwoe. Apabila droeneuh hana neuwoe mak, maka lakoe droeneuh hana wajéb lé kira nafakah lahé batén keupada droeneuh, itu na lheueh buet lôn. Teuma walau lagèe nyan, sithon sigoe tapeugah peringatan Maulud, tapeudeuh nampak geutanyoe, beucinta geutanyoe keupada Nabi mak. Nabi luar biasa cinta keu geutanyoe mak. Ban lahé pun Nabi mak langsung bak babah, "Ummati, ummati, ummati." Kan beda, pakon dum na cinta keupada geutanyoe. Beda ngon aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe ban lahé pun meukuah, kuah, meukuah, kuah, meukuah, kuah. Neukheun dia pacu, pacu nyang lagu nyang ék peue calon dewan kali nyoe. Awak Aceh Selatan, aneuk kuliah, kan? Tapi Nabi ban lahé pun, "Ummati, ummati, ummati." Sampoe Nabi mak rot wafeuet Nabi, babah Nabi meumet-met. Para sahabat neudeungoe neupeurak punyueng. Peue geumaksud lé Nabi? "Ummati, ummati, ummati." Neukalon dum nan cinta Nabi keu geutanyoe umat. Mulai phon ban lahé ummati, ummati, sampoe rot wafeuet Nabi, "Ummati, ummati, ummati." Teuma geutanyoe gampông nyoe malam nyoe tuan dari Pidie Jaya lôn mangkat keunoe. Geutanyoe empat gampông rumoh-rumoh empat likot-likot nyan kan. Sigohlom habéh dakwah keu taduek mak han tawoe nyoe kan. Tapeudeuh rasa cinta geutanyoe keu Nabi mak. Han tawoe kan? Ha? Beutôi. Nyoe pih nyoe ni bah. Keunak lôn. Walau lagèe nyan aneuk muda, cok keurtah buku siôn, pulpen sikrek, tuléh situ. Ureueng-ureueng inong nyang woe bak dakwah Islam, karena meukarat that-that geupakat woe lakoe. Nyan na ureueng inong deungoe-deungoe dakwah, geupeugah gawa, aneuk muda bèk keuneuk peugah hem deh. Ah! Meukarat. Kana lawan, keuneuk lawan. Keumpat mak kan? Mudah-mudahan di gampông nyoe hana kan? Nah, lagèe abah geuh lagi bodi segala habéh dakwah na tawoe lé mak. Mak meutuwah ayah berbahagia. Maka pada malam nyoe mak, yoh gohlom lôn tuan peugah tentang sejarah lahirnya Nabi. Maka pada malam nyoe lôn tuan keuneuk peuduli ureueng dua ilèe. Toh umat Nabi Muhammad yang sebenarnya, ya kan penting cit. Karena uroe nyoe mak meutuwah ayah berbahagia. Geutanyoe siré geutanyoe, taduek tadong taakui droe, tapeugah droe teuh, lôn nyoe selaku umat Nabi Muhammad nyang beutôi-beutôi. Kan gohlom teuntèe geutanyoe mak jeuet keu umat Nabi, ka takhanduri maulud, taseutunian di até, taseulaweuet, apakah ka teumasuk lam umat Nabi nyang seubeunarnya? Gohlom teuntèe. Meunyoe sekadar mengaku mantong gampang. Uroe nyoe keuneuk tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad. Tapi singoh di yaumil kiamat Nabi Muhammad até akui droe selaku umatnya. Tanyoe tapeugah droe selaku umat Nabi Muhammad. Singoh di yaumil kiamat Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti mengaku selaku umat Nabi. Nyoe keuh nyoe masalah. Nyan sekadar mengaku mantong gampang. Lagèe contoh aneuk muda ikam teunong nyoe nibak duek-duek teungoh wéng cit dipeugah droe, "Lôn nyoe suami Syahrini." Nan dré Syahrini mah? Nan dré nyang tahemat nyan. Mengaku selaku suami Syahrini siapa saja boleh, tapi Syahrini yang dalam TV nyan, pernahkah dia mengaku aneuk muda di kampung selaku suaminya? Nyoe keuh nyoe perbandingan. Peugah droe selaku umat Nabi Muhammad beurangkat jih. Tapi Nabi Muhammad singoh di yaumil kiamat nanti mengaku dia selaku umatnya. Nyoe keuh jeuet mak beudôh yang berbahagia, maka pada malam nyoe mari tacék droe masing-masing. Apakah nyang malam nyoe termasuk dalam umat Nabi Muhammad yang beutôi-beutôi ataupun umat Nabi Muhammad yang palsu? Cuma tapeugah saja. Efek inan tu, apabila geutanyoe malam nyoe, siat tu tuan urai bacut-bacut ciri-ciri umat Nabi Muhammad yang Allah sebut dalam surat Al-Fath ayat 20, limong boh nyan na bak geutanyoe, maka droe termasuk umat Nabi Muhammad yang sebenar. Apabila droe termasuk umat Nabi Muhammad yang sebenarnya, Nabi Muhammad singoh di yaumil kiamat akan diakui dia selaku umatnya. Saat Nabi diakui dia selaku umatnya, ureueng syiek lôn bandum, Nabi akan neubri syafaat keu geutanyoe umat singoh di yaumil kiamat. Tapi sebaliknya, apabila limong boh ciri-ciri nyoe hana bak geutanyoe umat Nabi Muhammad malam nyoe, sungguh geutanyoe Nabi Muhammad hana akui selaku umatnya. Saat Nabi hana akui selaku umatnya, maka Nabi singoh di yaumil kiamat hana tém bri syafaat keu geutanyoe, oh, tanyoe umat. Hai Teungku, teuma ni kamoe malam nyoe keuneuk cék droe Teungku. Apakah kamoe termasuk umat Nabi Muhammad yang sebenarnya atau kon? Tanda kiban. Geupeugah lé Allah Taala lam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah." Nabi Muhammad nyoe utusan Allah. "Wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Dan ureueng-ureueng besertanya Nabi Muhammad, lam artian umat Nabi Muhammad yang sebenarnya. Teuma pat tanda umat Nabi Muhammad yang beutôi-beutôi? Allah peugah lam Al-Quran tanda nyang keuphon, "Asyidda'u 'alal kuffar." Teugas ngon ureueng kafé, krieh ngon ureueng kafé. Andai kata na ureueng kheun, "Hai Teungku, kiban cara tapeuteugas droe, kiban cara tapeukrieh droe, kafé hana lam gampông tanyoe, kafé hana lam nanggroe tanyoe, kafé jiôh di teumpat geutanyoe." Memang ureueng syiek lôn bandum, kafé hana lam nanggroe tanyoe, kafé hana lam gampông tanyoe, tapi budaya kafé ka na bak geutanyoe. Buet kafé ka ipeubuet lé muda-mudi tanyoe uroe nyoe. Antara laén tuan peugah mak, teuh buet kafé, program kafé menghancurkan Islam, yaitu game chip judi online. Game chip judi online bukan lé tuan peugah nyan na tanyoe inoe mak. Kadang nyan tapeugah hana tabeue ban-ban, na beutôi na tanyoe inoe. Inoe na main chip inoe. Oh, ka aneuk muda na main chip inoe. Nyoe inoe na. Inoe hana inan. Oh. Salah saboh program kafé menghancurkan Islam, nyan ata kafé Cina, Singapura peugah toh, game chip domino online. Mak, cukup bahaya generasi generasi itu. Bèk neupeudeh ngon chip nyan keumeunangan hana, hana istilah keumeunangan ngon judi. Chip nyoe mak leubeh bahaya nibak buntut jameun mak. Ipat hai dikirim kita nyata. Sidroe pengusaha rayeuk teudong utang gara-gara teupèh game chip judi online, 220 juta. Nyan pengusaha rayeuk mak, kon awak keureuja bak bangunan. Teudong utang 220 juta gara-gara teupèh judi online. Sidroe teuk 220 juta. Nyan dum pengusaha rayeuk. Hai Teungku, lôn kumaén chip nyan bukon keu peue laén Teungku. Hai kupike Teungku, lôn kumaén judi chip hana ka. Teuma bak hai kupike, bak kukhém nèk nyan hai kupike dah ka. Keunan nyan uju mak lakoe droe mak, neueu keunoe mak lakoe droe mak. Meunyoe memang lakoe droe geumat HP model meunoe, mantong normal lakoe droe. Tapi meunyoe ka geuduek bak sagoe ka geumat HP meunoe mak nyoe, nyoe lam HP nyoe na kakèk dua boh. Kakèk mirah, kakèk biru. Nyang mirah beutôi paléh bak biru. Nyang geu-eu geutanyoe, lalu geukheun kakèk ka teunang geucucoe geuh. Hei, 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 cucoe, cucoe, cok boh teuka laju. Ladôm ureueng. Ureueng kheun bak main judi, mak gadong galak nyoe bak geukhem nèk nyan. Peue meunyoe bak geukhem nèk 8 bèe péng, simalam 70 ribèe. Kan ka tajok keu nèk droe di rumoh mantong. Tabloe bakong asoe 5 ribèe. Hana lé modal, kupi 5 ribèe, ka 30. Tajok péng 20 ribèe, 30 ribèe, hemat 40. Geukhem nèk ka blah likui rumoh. Nyoe bèk sampai ancô nyoe gara-gara judi chip tu, mak. Bahaya that chip nyan, mak. Maka hana istilah ureueng keumeunangan bak judi. Ingat haba Roma jameun, judi menggantikan kemenangan. Roma ureueng malém, mak, bèk neupiké hana. Teuma gobnyan teumpu lagu sagai. Judi menggantikan kemenangan. Ai Teungku lam larông glah meudarat, Teungku duek na glah meudarat. Ho watèe ka putôh-putôh péng, ijok lé dua boh B 140. Itanyong ureueng Aceh, ingat watèe meunang dua boh B 140. Watèe tarek sekitar 400 ka deuh. Cina, Cina hayeue that, mak. Hayeue that ureueng silo. Judi paleng hayeue, dagang paleng hayeue dunia Cina. Talo ureueng laén, talo nanggroe laén, Cina paleng hayeue. Neukalon HP Nokia kiban lagak jameun miyueb meuhai. Trok juta-jutaan, 5 juta, 2 juta. Itu biasa Cina sama beuntuk, 500 ribèe, nyan kan? Keu soal aplikasi lambat, rhom ilèe, yang penting sama beuntuk. Nyoe keu Cina, dagang Cina. Chip nyan ata Cina. Yeh, jameun-jameun judi, dah lom paleng parah jameun. Daerah nyoe biasa na jaroe dua. Judi beuntuk na teuingat jameun nyoe. Yeh, masa-masa jameun judi beuntuk na teuingat nyoe. Lumpoe-lumpoe jih keuneuk nyan na teuingat nyoe. Adoe ureueng inong geupeugah bak lakoe, "Bang, ilôn bang beuklam na geulumpoe ipok lé kaméng." "Kaméng!" Nyang beutôi geupeugah. Beutôi bah, jak peugah-peugah bak gob, kaméng lhèe limong. Teuingat dua, nyan ata Cina cit. Adoe mi peugah lé ureueng inong, "Bang, lôn beuklam geulumpoe ipok lé asèe." Ka beutôi geupeugah hai. Asèe, siblaih dua blaih. Tungka asèe jilumpoe watèe nyan. Mandum lumpoe jilumpoe. Kadang lumpoe keuneuk peugah gobnyan ka meuninggai, keuneuk meuninggai. Mangat geuibadat laju. Geupeudeuh bak aneuk meurumoh. Tapi jeuet cit geulumpoe. Kheun nyan, "Ayah, ayah, lôn beuklam geulumpoe kan. Droeneuh mantong trok ureueng ramé-ramé. Droeneuh geupakèk bajèe putéh. Tan keuneuk meuninggai." Nyang beutôi geupeugah, "Tampat lom kan tu." Dok kheun ayah, "Shh, bèk peugah-peugah bak gob. Ureueng meuninggai nam sa peuet sikureueng." Trok ureueng meuninggai jih watèe nyan, nyoe keuneuk peugah, chip nyoe leubeh bahaya nibak beuntuk. Adoe ureueng inong teukecoh bak kheun lakoe, "Hai mak, na peureulèe gata beuseunan? Na peureulèe tabloe meuh? Ata bi péng 10 ribèe, anteuk poh 6 seupôt, watèe buka lé Cina, lôn jok gata 100 juta. 10 ribèe modal, 100 juta jeuet keu laba. Na, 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 ro, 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 na, na." Watèe seupôt geukheun teuk lé peurumoh, "Bang, janji nyan mana dong? Janji neupeugah watèe seupôt poh 6 ibuka lé apèk, neujok 100 juta, nyoe hana lagoe." Alah hai mak meutuwah, alah hai mak sinyak meutuwah. Lôn bloe lhèe limong dua peuet, ibuka lhèe peuet dua lhèe, sineuk teuk, sineuk teuk. Nyan bak peuke sineuk nyan, abéh keubeuet, abéh lampôh, meunan cit judi chip nyoe. Bèk na peuke kiban ma. Ka lheueh pungo ureueng Aceh nyang leubeh-leubeh nyoe Pidie, mandum bagian untuk likat-likat Pidie tu. Lôn ureueng Pidie nyoe. Oh, Pidie nyoe, dudoe jaya tu, gasien lagi Pidie. Jameun jaya masa ka salam nyoe, ka tu Pidie gasien lagi. Nyoe bah ureueng kapal dakwah, nyoe peugah lé Pidie jaya, Pidie gasien nyoe. Kurang kadri Pidie gasien, kurang kadri Pidie gasien. Pidie gasien komentar. Empat magang nyoe keuneuk peugah masalah judi di bacut. Bèk sampai keutagihan rot nan nyoe abéh ubiet na. Ka lheueh pungo ureueng Aceh nyang bak judi buntut lé, ipungo lé Cina, bèk sampai judi chip lé. Ukuran ureueng Aceh pungo jameun bak-bak geuduek kadang. Tiket 50 hana jeuet geuh, rukok iman hana jeuet geuapai geuh. Lumboi buntut jeuet geuapai. Di gampông nyoe na jeuet apai lumboi buntut. Masa nyan le ukuran daerah, le jeuet apai lumboi buntut. Tadi rukok iman tan jeuet, rukok Islam tan jeuet. Ni lumboi buntut bak geuduek geuh talek tu. 03 mulo, 02 meurua, 07 lapoh, 87 orang gila. Lhèe sa udép lagi kureueng kala. 28 leubeh manok, ureueng meu'èk dua-dua. Aduh, ureueng ada nyang mah. Tak ada rukok iman tan jeuet, rukok Islam tan jeuet. Nyoe keuneuk peugah kutra. Judi chip nyoe leubeh bahaya nibak judi buntut nyang ka na jameun. Bèk teupeungaruh lé, bèk teupeungaruh. Nyang leubeh-leubeh geutanyoe ureueng agam nyoe. Oh, lheueh meunang judi chip, tacok péng tabloe makanan-makanan mangat-mangat péng hareuem. Hai Teungku, ilôn hana kupo keu aneuk peurumoh Teungku. Kupajoh-pajoh keudroe ka hana bahaya. Ingat, tiep-tiep makanan nyang tanyoe pajoh trok lam pruet diproses lé ginjal jeuet keu lhèe macam. Neuingat haba lôn malam nyoe. Na makanan tanyoe pajoh trok lam pruet diproses lé ginjal jeuet keu darah. Man meunyoe darah, darah péng chip peue darah? Darah chip! Na makanan nyang tanyoe pajoh trok lam pruet diproses lé ginjal jeuet keu asoe. Asoe péng meunang chip tabloe makanan mangat-mangat. Peue asoe? Asoe chip! Nyang paleng bahaya, ingat ureueng agam, baik muda maupun tuha. Lheueh tabloe makanan mangat-mangat ngon péng meunang judi chip dua boh bri 140, pajoh martabak, pajoh mi udeueng, jép jus. Nyan tanyoe ureueng agam. Tawoe u rumoh, dua lagèe meuah, lheueh taéh ngon ureueng inong. Makanan diproses nyang keulhèe jeuet keu mani ikam. Nyoe paleng bahaya. Lheueh taéh ngon ureueng inong, mani teujadi di dalam makanan péng hareuem ngon péng judi chip. Dan aneuk ban, aneuk cakeup. Mak jackpot, ayah jackpot. Tapeugah keu aneuk nyan dijak masjid, aneuk geuh ijak masjid, iba sabah uroe Jumaat. Imeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Lé aneuk nyang ipajoh péng chip lé ayah, imeuratéb cit jih, iba ibom sabah jih. Aneuk bom sabah 100 jih, man laén lafai meuratéb. Jackpot super win, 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 jackpot super win. 100 goe cit sama jih. Ureueng jih meuratéb 100 goe, 100 goe cit. Maka jimak hati-hati. Bahaya that judi chip. Hana istilah keumeunangan, ka lheueh beurasa. Peungusaha rayeuk geutuan peugah bunoe, reuloh keunan judi chip. Oh, saat hana péng nyang idroe chip, ilakèe bak mak, bak ayah hana péng, ha ujong-ujong jih, ceumeucue, nyoe peujeuet uroe nyoe mak, gadôh manok lam gampông, gadôh iték, gadôh kaméng, gadôh keubeue. Pocok, oh, main chip. Oh, main chip. Sayang lé ureueng lôn geubi phon manok. Nyoe keusiapan keu mulod nyoe. Keu tanggal 28 dah mulod. Pajoh ju meutuah mangat-mangat le, le alo dah keubloe. 6.000 sikilo. Pajoh meutuah, pajoh, pajoh. Pajoh ju meutuah beumangat-mangat. Na dua uroe teuma mulod buka geureupoh ka tho. Kai plueng manok meusaboh dan keubah. Hai juk, tamong lam HP, kai khe mana lé manok. Mana lé kai khe. Nyoe keujadian uroe nyoe. Dua boh anco generasi di Aceh, beuh. Nyang pertama judi chip, nyang kedua sabu, sabu. Anco generasi di Aceh dua boh. Nyoe keujeuet mak nyang meukat chip, agen chip, peulindong chip. Nyang bagian ladôm meunoe, meunyoe toke-toke chip rayeuk hana drop. Toke-toke nyang maén-maén saboh ubé keudapatan drop, peulindong chip sapa karya barang teupoi. Sabu-sabu pih meunan cit, nyang rayeuk-rayeuk biasa peuleueh mantong, nyang ubé-ubé pih nibak droe. Peulindong sabu, agen sabu, tukang po sabu, peumaén chip, agen chip, tukang meukat chip, nyoe awak poh bansa Aceh, kaki, tangan, kafé, ahli PKI, nyoe kafé, agen sabu, agen chip, tukang meukat chip. Beutôi. Maka jih mak meutuwah ayah berbahagia. Wajéb teugah judi. Wajéb teugah maksiet, teugah judi. Nyang peurtama ilée keu ureueng chik. Wajéb teugah keu ureueng chik. Óh lheueh nyan neudeungoe bacut. Amar ma'ruf nahi mungkar. Geupeugah lam kitab, tayue buet gét bak gob, tatham buet brok bak gob, keunan nam boh syarat. Tuhan peugah saboh mantong malam nyoe. Meunyoe tatham buet judi bak aneuk lé ureueng chik, ureueng chik bèk meu'en droe, barô jalan. Nyoe ureueng chik nyoe meunoe, geu-eu aneuk teungoh meu'en judi, teungoh weng chik lam keudè kupi. Prrrr, jak ureueng chik. Gam! Ya Allah! Kutampak lom aneuk. Ibeudôh aneuk ibu geuduek nyoe meunan kawan. Geubeudôh ureueng chik. Geupeuduek nyan lom. Nyan, ya, ya, 45 ya tu. Maka teugah judi peurtama keu ureueng chik. Nyang keudua keu tho. Keu tho teugah judi lam gampông, keu tho peurtama keu ureueng chik maséng-maséng. Nyang keudua keu tho. tokoh-tokoh masyarakat. Sebagaimana teuga tuan bangga mak keunan nyang ijak-jak lam gampông ka hana lé gampông daerah tanyoe. Putra keuh nyang ijak-jak ngon Honda Revo nyan. Bèk rentenir keliling na daerah nyoe na. Ibu-ibu mau tambah modal, Bu? Ambil 1 juta aja, Bu. Nggak berat, Bu, per hari Ibu setor aja 50.000. Awaknyan hana berat, Ibu cukup 550. Ya, jak-jak ngon Honda Revo na. Alhamdulillah, kompak masyarakat termasuk ibu dia. Hana lé bank keliling nyan ipeugöt pandu. Kami masyarakat pulan, kampung pulan, menolak keras bank rentenir keliling na. Alhamdulillah, hana lé Batak asli, walau tinggai Batak gampông. Hai ka Batak gampông, na ladôm meunoe. Nyoe peugah haba keu bansa ureueng Mekah, ureueng Nabi. Bank Batak alé. Batak asli hana lé. Tinggai Batak gampông, tak Batak gampông. Peugah bank gampông, cok 800, bayeue singka ni. Nyan, tokoh nyan, tokoh Batak. Ngena lam gampông macam hana. Ata Batak asli hana lé, na lam gampông, na péng-péng desa, nyoe bi bak bantu modal usaha, cok 800, bayeue singka, nyan hana, hai bi péng, hai bi péng, jok keumah awak nyan deh. Meunyoe na meudapat aneuk péng lam gampông, tukang peuriba péng lam gampông jih. Nyoe tokoh-tokoh tukang peugah hareuem lam gampông. Riba lam gampông. Maka gampông murka tapi dak pula padé bajée dikô, makin tapo makin le dikô. Nyoe kan? Dua roti hana pun apa-apa dikô, teumuka ureueng po, puah dikô, pimpinan dikô. Bak meudoa ayah berbahagia. Woe bak haba. Judi lam gampông geuinan. Salah saboh program Rasul, salah saboh tujuan Rasulullah, salah saboh hikmah Rasulullah. Neuutus lé Allah Taala keunoe u bumoe, geudakwah Rasulullah, peue tujuan Rasulullah untuk peugadôh judi nyang na bak kaum jahiliyah masa-masa awai. Maka ngon geudakwah Rasulullah mak. Seumanjak geuangkat jadi rasul hingga Rasulullah wafat, para jahiliyah hana lé jimeu'en judi. Nyoe keuh jeuet tanyoe ngon harapan lôn, gampông blang tanyoe, bila lheueh dakwah, dakwah laju, oh lheueh dakwah lagèe thot, hana perubahan, bahkan judi merajalela, nyoe dalam dakwah saboh bée sapo, lheueh habéh dakwah singoh beungoh pun, atau malam nyoe pun, jeuet keu limong boh bée sapo, cok bak panggong, cok bak panggong. Dakwah habéh thon ngato thon bulak tem tinggai tung tang keu teupeu. Nyoe bèk beuna perubahan. Oh, lheueh dakwah beuna perubahan, nyang na judi bèk na meu'en judi lé. Nyang ladôm di ladôm si tokoh nyan buet lom hai beugé-gé. Na, ngon pak lé daerah. Beudôh Pak Geuchik telepon Pak Sekdes. "Assalamualaikum, Sekdes, na boh seudeukah lôn na." Hana tan hana lé, tanyoe bai lakèe ketua pemuda beuh. Lakèe nyang tan meunyoe na muda boh beuh bak keupala tuha peubuet. Bèk sampai lagèe nyan, tokoh panutan masyarakat. Bèk sampai jeuet tokoh, tokoh si. Bèk. Mudah-mudahan di gampông nyoe hana mak, ha? Hana, hana inoe. Nanti ada akhé tapeugah macam-macam judi nyan hana inoe. Hana ya. Hana ureueng syiek laén, hana mudah hana syiek, no? Hana. Hana inoe. Inoe hana, inoe hana. Ureueng syiek laén lôn bantu. Woe bak haba syiek. Salah saboh program kafé, judi online. Nyoe menghancurkan Islam. Kafé hana muprang di dunia. Man kiban cara tapeugah adoe tu umat Nabi Muhammad. Buet kafé, program kafé ka tapeubuet lagèe tanyoe. Bahkan geutanyoe uroe nyoe mak kan bak buet kafé mantong. Trok bak nan kafé tabu uroe nyoe. Nyoe kon. Nyoe malam nyoe sideungoe gak-gak ureueng inong, meunyoe na nan aneuk nyang nan kafé, ka jikatô. Ureueng jameun mak beda deuh. Meunyoe geuboh nan aneuk ngon buleuen keu buleuen Arab geucok. Nyoe kon. Lahé aneuk buleuen Muharram, geuboh nan aneuk si Muharram. Lahé aneuk Rajab, geuboh nan aneuk si Rajab. Ureueng inong hana lé. Nyan lahé nan aneuk geuboh nan aneuk nan buleuen kafé. Mak, buleuen Hijriah, mulai Muharram sampai Zulhijjah, nyan buleuen Islam. Buleuen Januari sampai Desember, nyan buleuen kafé. Salah-salah geutanyoe. Uroe nyoe lahé aneuk buleuen Januari, buleuen Agustus, taboh jih nan aneuk Agustina. Han taboh lé buleuen Arab, meurasa kolot. Na inoe Agustina. Hah? Tahu lé. Agustina nyan nama tokoh kafé, nan Octavianus Augustus. Ureueng kafé carông, ka maté tokoh kafé, bèk gadôh jajak, cok nama diabadikan lam kalender. Beudôh ureuëng tanyoe ureuëng Aceh, mak Atom, ayah Plastik, nan hana kalon bak Al-Quran, hana kalon bak kitab, hana tanyong bak ulama, nama aneuk nama tokoh kafé taboh na inoe. Agustini na. Hai peue malée-malée nyan nan le dak gantoe jiwoe bagah. Agustia. Nama tokoh kafé Octavianus Augustus. Lahé aneuk buleuen Juli, taboh nan aneuk Juliana, na inoe. Hai peue kheun Juliani. Juli nama tokoh kafé jih, phon nan Julius Kaisar. Di bandara dah peugah adoe tu mak Nabi Muhammad tu ba nan nan kafé. Mak nan aneuk nan droe teuh nan gampông, meunyo hana gét tu nak gantoe. Lagée nan gampông lôn na si di Aceh cukup parah-parah. Nan gampông ladôm Alue Bui, hana teumpat lé. Nan gampông Alue Syueng lé, tok nyan nan duo. Na nan gampông macam-macam, nan gampông daerah nyoe duo, Beulukak Teubai, watée Ayub nyan Beulukak Lipéh. Macam-macam nan gampông. Paya Deumam lé, kot-kot paya nyan. Hana adoe-adoe lé nyang gawat nan gampông, nyan nan gampông mak nyang gawat nan teumpat. Ipak Banda Aceh nan gampông cukup gawat, Lam Kubu, droe nyoe. Lôn tuan na pernah telepon teuka na peuke gura-gura. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Nyoe kamoe Teungku dari gampông Lam Kubu, keuneuk tanyong pajan na watée dakwah bak kamoe simalam. Teuingat jinoe kamoe Lam Kubu gawat that kok. Nyang beutôi Teungku peugah nyoe Teungku gampông kamoe Lam Kubu Teungku. Jadi pajan na watée dakwah bak kamoe simalam keu kamoe gampông Lam Kubu, kawak Lam Kubu Teungku nyang beurajah that dakwah droe. Teuingat droe, teuingat peuti droe deungon aku meukarang nangkie. Óh lheueh nyan rupanya beutôi nan gampông Lam Kubu man, paih droe jak keu dapat meunoe. Aleu-aleu mandum, aleu-aleu pujoe-pujoe penghormatan man watée trok. Watée trok bak penghormatan, gantoe aleu pujoe, seulaweuet penghormatan. Gantoe penghormatan droe pada Pak Geuchik Lam Kubu, Teungku Imum Lam Kubu, Sekdes Lam Kubu, Tuha Peuet Lam Kubu, dan seluruh masyarakat umi dan ayah nyang na di dalam kubu bandum. Keu cukôp ngeri dakwah malam nyan. Ada pakai kan gura-gura, gura nan gampông macam-macam tu. Ya, tu. Maka jih mak nan aneuk nama gampông hana gét sunat gantoe. Nyoe keuh jeuet hai mak meutuah ayah berbahagia. Bék reugoe lé geutanyoe, tapeugét mulod tiep thon. Tapi kadang nan aneuk meunan Nabi Muhammad han taboh bak aneuk. Meucit-cit malam nyoe. Ada ureuëng hana jeuet boh nan Muhammad, Teungku. Ilôn hana jeuet boh nan Muhammad, pakon? Muhammad baroesa Teungku kan, di blang tunong nyoe Teungku, icu beutik kong kok dua boh. Bék taeu Muhammad nyan, taeu Muhammad Nabi. Lôn peugah na keulebihan nan Muhammad mak, bék hék tapeugah dakwah tiep thon. Meunan Nabi han tacok. Lôn cinta keu Nabi, keu ureuëng mulod lom. Peumanok nanti, manok beutong. Cinta keu Nabi, nan Nabi hana bak aneuk geutanyoe. Mak, keulebihan nan Nabi Muhammad, neudeungoe beutôi. Geupeugah lam kitab Hiyatus Syekh, "Man walada lahu mauludun fasammahu Muhammadan tabarrukan bihi, kana huwa wa mauluduhu fil jannah." Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, komen.